ទោះបីជាតួអង្គនៃការដឹកនាំរាជរដ្ឋាភិបាលនឹងតាមក្រសួងស្ថាប័នមួយចំនួនថ្មីក៏ដោយប៉ុន្តែភាពនឹងនរលំនឹងនឹងចក្រវិស័យទិសដៅមិនផ្លាស់ប្ដូរទេអញ្ចឹងការរៀបចំដាក់ចេញនូវគោលនយោបាយមិនផ្លាស់ប្ដូរដើម្បីធានាប្រសិទ្ធភាពយើងត្រូវពិនិត្យនៅក្នុងការរៀបចំក្បាលម៉ាស៊ីនដឹកទ័ពហើយដំណាក់កាលដំបូងក្នុងអាទិត្យនេះ គឺមានមតិចាប់អារម្មណ៍ច្រើនពីការរៀបចំក្បាលម៉ាស៊ីនដឹកនាំរបស់រដ្ឋាភិបាលពីការតែងតាំងរដ្ឋលេខាធិការនោះរដ្ឋលេខាធិការតែងតាំងទីប្រឹក្សាជំនួយការតាមបណ្ដាក្រសួងក៏ដូចជាថ្នាក់ដឹកនាំទីប្រឹក្សានាយករដ្ឋមន្ត្រីផ្សេងៗមានទស្សនៈនឹងការចាប់អារម្មណ៍ផ្សេងៗដែលខ្ញុំសូមបញ្ជាក់បន្តិចថាទី 1 ដើម្បីធានាការអនុវត្តគោលនយោបាយបានប្រសិទ្ធភាពត្រូវមានតួអង្គដឹកនាំប្រតិបត្តិការនៅក្នុងការប្រតិបត្តិដោយប្រសិទ្ធភាពគឺតាមរយៈការរៀបចំក្បាលម៉ាស៊ីនដឹកនាំនេះឯងនៅតាមបណ្ដាក្រសួងស្ថាប័នយើងមានបណ្ដាក្រសួងស្ថាប័នទាំងអស់ដែលមានប្រដូចមន្ត្រីរាជការទាំងអស់ដូរតែក្បាលម៉ាស៊ីននៅក្រសួងខ្លះតែរដ្ឋមន្ត្រីហើយនៅរដ្ឋលេខាធិការឬបុគ្គល មជ្ឈមណ្ឌលភាគច្រើនគឺរដ្ឋលេខាធិការប្រតិភ័យក្រៅពីនឹងយើងរក្សាដើម្បីធានានៅស្ថិរភាពទីប្រឹក្សាជំនួយការភាគច្រើនគឺត្រូវតែហើយយើងតែងតាំងថ្មីមួយចំនួនអាចមានកែសម្រួលមួយចំនួនខ្លះអញ្ចឹងមានអ្នកខ្លះគឺចាប់ផ្ដើមប្រហោះໄວ້ប៉ារឿងរៀបចំរៀបអីយ៉ាងម៉េចពោះអត់ក្បាលអត់ទៅមុខទេ តែបើពោះមានក្បាលតែក្បាលនឹងវាអត់កម្លាំងក៏ពិបាករុលដែរអញ្ចឹងត្រូវការការរៀបចំនៃការថែរក្សាកម្លាំងដើម្បីរៀបចំនៅក្នុងក្បាលម៉ាស៊ីនដឹកនាំស្ថាប័នឲ្យបានការរៀបចំជាមន្ត្រីជាទីប្រឹក្សាជាជំនួយការកន្លងទៅយើងធ្វើរាប់អាណត្តិមកហើយ មូលដ្ឋាននៃការរៀបចំនេះគឺផ្អែកមួយទៅលើការតម្រូវការចាំបាច់ពេលខ្លះយើងត្រូវការទីប្រឹក្សាជំនាញផ្សេងៗដើម្បីឲ្យមកធ្វើការនៅក្នុងមិនមែនជាមន្ត្រីបោះពេលខ្លះត្រូវការធានាប្រសិទ្ធភាពការងារព្រោះពេលខ្លះដើម្បីឲ្យគាត់មានលទ្ធភាពដឹកនាំយន្តការមួយនឹងត្រូវគាត់រៀបការដំណើរគាត់តាមរយៈទីប្រឹក្សាផ្សេងៗយន្តការមួយទៀតគឺត្រូវការលើកទឹកចិត្តឧទាហរណ៍ថា ដើម្បីឲ្យមន្ត្រីចូលនិវត្តន៍ម្នាក់គាត់នៅបន្តជំនាញជួយក្រសួងបានយើងរៀបចំជាជំនួយការទីប្រឹក្សាក្រសួងដើម្បីឲ្យមកជួយការងារនឹងបន្តហើយដើម្បីផ្ដល់ជាកិត្តិយសជូនគាត់យើងផ្ដល់ឋានៈគាត់ជារដ្ឋមន្ត្រីជារដ្ឋលេខាដើម្បីធ្វើការងារដឹកនាំស្ថាប័នជាគុណធម៌នៅក្នុងការរៀបចំមន្ត្រី ពាក្យគុណធម៌នេះសំខាន់ណាស់ខ្មែរយើងមនោសញ្ចេតនាសំខាន់ណាស់ប៉ុន្តែយើងក៏គិតអំពីប្រសិទ្ធភាពការងារដែរហើយខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ការរៀបចំតែងតាំងមន្ត្រីដែលឃើញចំនួនភាគច្រើនគឺមន្ត្រីដែលបាននៅជាមួយយើងធ្វើការជាមួយក្រសួងកសាបានជាច្រើនដែលនៅជាមួយគ្នាយូរឆ្នាំហើយ បង្ហាញថាយើងមិនចោលអ្នកដែលបានរួមរស់ជាមួយយើងនៅធ្វើការជួយយើងក្នុងរូបភាពណានោះទេនេះគេហៅថាគុណធម៌នៅក្នុងការរៀបចំគុណធម៌នៃការដឹកទូប៉ុន្តែកន្លែងខ្លះដូចខ្ញុំនិយាយវាត្រូវការចាំបាច់កន្លែងខ្លះវាមានមើលទៅឃើញហាក់ដូចជាច្រើនប៉ុន្តែការរៀបចំមិនចោលអញ្ចឹងពីមុនមកក៏បានធ្វើឥឡូវយើងធ្វើបន្តទៅទៀតទៅលើ កត្តាចាំបាច់យើងក៏គិតពីប្រសិទ្ធភាពដែរតែក៏យើងគិតពីតម្រូវដូចខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងកត្តាមិនមែនតែគ្រាន់តែការលើកទឹកចិត្តមកមុខទេកន្លែងខ្លះគឺវាពាក់ព័ន្ធទៅនឹងប្រសិទ្ធភាពការងារប៉ុន្តែសំខាន់សម្រាប់មន្ត្រីនិងបុគ្គលដែលមានសក្តានុពលដែលបានជួយការងារសំខាន់បងប្អូនហើយការដឹកនាំយើង 40 ឆ្នាំទីហើយជាពិសេសការដឹកនាំយើងច្រើនដល់ គណៈបព្វជិជនកម្ពុជាក៏ដូចជារាជរដ្ឋាភិបាលដឹកនាំមិនមានទម្លាប់ឆ្លងស្ពានហើយដុតឡើងលើទូកដុតស្ពានចោលទេ
Dương chúa ca cái xâm rùa dương ta không làm bằng tay. Cả bắt đầu nơi con là thua, nơi ca thay ra. Chúng bố nẹ đã nơi chúng bố bán bằng to không trăng, khất không bằng bình phía rực cách. Chô chúi mà hai dương chúi gót cầm rút phía nà. Chịp xe cả lòng tới ca bắt đầu chia kết tử dùa chút mặt trời. Đại chô đi vọt rưu mặt trời để biết sản phẩm dương chúi phương tức. Hãy chấm cả xông dương ở ca đi. Đã tư cao lụm lực đó rõ bằng trời. Tam cổ ruông sở thả bản. Chia vị xe, nì dây ở chóng cư cổ ruông sở thả bản thầm mây. Được khổng ca chiếp chóng bằng trời lại. Trời phương nè khổng cố bông nông. Cố đau nè ca bông rưng bằng sức tập hiếp sở thả bản. Ruông chì mùi nè ca. Rất xa cả ai cái phép đừng xa mà kịp tay khổ đông tớp dựng ruộng. Phép chốt chây cư ở sài từ lưu xa mát tớp phép bởi xa tớp phép khổ đông ca xa mát phép cách. Hai rất xa xa mà kịp tay khổ đông. À nâng tớ phư tớ chân chân chăm tớ công ca riêng chăm cô ca đi. Hai thân hạ đất nôm rồi bao dương ban tớ tốt chốt chây. Dương bánh chóp xong kriêm. Cư đòi xa xa mát ở đây này ca dốt dốt kia nâng ca kết cù cọp khăn thiệt đẻ. Mày có hôm thua bay kia nha sát dương dương có dô chô mò sát mà rôn cam đâm bây ca thay ra sát. Nâng ca kết cư riêng chọc. Cô dô bài đi xâm đạch. Đại chú. Bà tiên kỳ nạp bạc bà chú chôn cam bà chì. Bà tiên kỳ rôm ở đông bạc xa. Chôn phúc bà mạc xa. Lô kỳ bán đạ xa gai bốn rôm lực. Ông bí côn nở thua. Nâng ca tay tạc. Thầy kết ông bì đi, cả bà côn phía ra kết, cả bài cháy kháng khá nông thầy kết cù. Thầy phơ giang nà, chông mình từ lúc đây nó không ca tay tăng cả xuống thì. Chông tốt chán tiêu nó sách chun. Thầy đồng, lúc chụp tiêu. Cóp kháng chặt tăng, tay tăng, cầm bà ká, thầy đồng lúc chụp tiêu, ai đồng vật chứ. Sẽ nào mà bà rê chạy rách, ai đồng kết, sẽ nào bà chụp chung. Chúng sống ơi, bị chào là nâng kết cú ở bàn cho bàn luôn. Cả tay tăng chặt tăng, bà ấy tới lỡ con nát thôi bà tay. Con giả bát tập hiếp, đừng hiếp, là tay tập hiếp để cả chỗ luôn. Cả khất khâm, xăm khá nìa, bần si khá nìa, rồi viên môn trái chá, nâng môn trái thơ mây. Rồi bà thiên sẽ đá bán cứ chiếm mà chạm mà đôi này ca ai cái việc tây cơ đông tây xì khí đi. Chiếm chạc chiếm thầm mây cứ chỉ chiếm tại môi tê. Đám bây dương rùm khí đi. Kê thà. Mây miên cầm láng chạc có phần. Côn là thô này ca chạc tăng tay tăng. Cứ trở kết cụ. Ông bí ca prao pra cầm lăng tiếng ọ đôi mình kết tha nẹ ni cha nẹ thamay. Cứ thua giang na ọ nẹ cha nẹ thamay. Công bạc càng kìa. Cứ dương thua ở miền ca ai cái phép kìa rụp nè. Ca cổ rụp kìa tới tam thần nà đọc rộng. Mình kết bí ở dụ tới bần tay tam thần nà đọc rộng ở miền sọc cổ đọc rộng bồ đi. Hãy ni cứ chỉ côn là thua. Đại dương riêng chăm riêng rõ thao bí bao miền chí ra ni. Hãy dương dơ mà chui kìa thơ đại kì kết tha. Cách ca tặng ọ đi. Hãy miên ca thua tha thịt bay bà hoa vay bà ha ca tay tăng lăng vinh chí ra xây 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 khiến bà ai tới lưu thầm bát phiếp cô đập phiếp đất cô đập thua xây đập thua. Hãy ruông kia chỉ bùi nâng bà sát phiếp đại dương ban phương. Cả thay ra xa tớ cũng làm bóng bà ôn đại ban châu ruông hai bất nà. Dường miên ca kè dùm ruông bà chú đốt bóng bà ôn khá đại ông bà ai đom lưu chụp tiêu ông bà bì khá đại cót chư xa có phiếp dương cót có ban chúc cót có ban xây xây cả riêng chăm thầm ấy, có phải ai lưu cách cả đi đây. Dân kiếm sông, do cả ni, tệ tôn tôi nâng ca và thiên đạo bọt đi, đã miên ca chạp ở rộng, hãy chung, dù về thì cả ni phù miên lai, phải biết bóp ôn, đã chọn đăng chọn lưu hát ấy, bàn chia rộng tay, à lâu ngắt mấy thứ ấy, tay tăng rộp dạng mệnh, khơi người ta kê bỏ hoa mô là hát ấy, bàn chia riêng chăm tìm bậc xa, chung nối ca lạc vinh, hai phía trở ra tần nẹ, ta đai, ta kê chanh mốc kê tha, rồi đó thà bị bao thầm mây, ta đoàn bàn trây bàn tay, nẹ nơi có ruông, ta đai đai, cho ở dương dò cót tới tí nà. Bà cót mến bò bà sát, hỏi cho ruông, nó không đồng nào tăng pi lòng bạ cho bùa dương màu. Dương thử, ai cót bà đó là ca, ai cót bà to tiết, tí bức xa cho nơi ca, đại dương thơ thơ. Nì kì hai thà, côn là thô, nì ca tay tăng, nì ca kia, xông chùn, tờ vinh.
Hãy trở đôi khi ông dây chân chỗ tớ cứ thả riêng cho với bụng rừng sẽ thả bàn. Để xa xa một kịp tay khổng miên ấy kêu bị xa một kịp tay khổng tế ở dưỡng rừng bộm. Space News Best TV. Bộ đề miên khổng đầy nè.